Bavyera'nın adeta masallardan fırlamış bir doğası var. Kostümler, gelenekler ve etkileyici manzara. Bavyera bir efsane ve Almanya'nın en gözde turizm bölgesi. Turistler kırsal bölgeleri ve orada yaşayan geleneksel halkı, masalsı şatolar ve Bavyera yaşam biçimini seviyor. Buna deri pantolonlar da dahil. Deri Bavyera şortları çok güzel. Harika görünüyor. Özellikle de ortada kayışı olanlar. Adını bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Bavyera çok güzel bir bölge. Manzarası, sokak ve binaları, herkes buraya bayılıyor. Biz de tadını çıkarıyoruz. Ethel Manastırı'ndaki orman, dağlar ve kraliyet rüyaları Bavyera Efsanesi adlı sergi, Bavyera'nın anlatılan muhteşem tarihine ışık tutuyor. Burada avcılar ya da ormancıların tarıma uygun olmayan toprakları işlemeleri, orman ürünlerinin çiftçilerin geçim kaynağı olması ve ahşabın inşaat ve sanatta önemli bir malzeme olarak kullanılmasına dair sunumlar yer alıyor. Ormanlar, göl ve dağlar daha 19. yüzyılda manzara ressamcılığı sayesinde özlem duyulan yerler oldu. Bavyera efsanesi, Alp bölgesine özgü yaşam tarzıyla yakından ilişkili. İşte tam da bu bağlantı Almanya'nın çok ötesine mükemmel bir şekilde pazarlandı. Ve sonuç olarak bu görüntüler insanların zihinlerine kazındı. Wittelsbach ailesinin kraliyet hanedanlığı bir milli Bavyera duygusunun doğmasına neden oldu. Dağ manzaraları, geleneksel festivaller ve bira bardakları Bavyera'nın sembolleri. Geleneksel kostümler, özellikle de deri pantolon, ulusal kostüm olarak lanse edilmiş. Bavyera efsanesini insanlar ortaya çıkarmış. Diğer birçok efsanede iddia edildiği gibi tanrılar değil. İnsan elinden çıkmayan tek şey bu efsanenin oluşmasında gerçekten de büyük öneme sahip olan dağlar. Öte yandan tekli ya da çift olarak yapılan Bavyera dansları ve tüm bunları taçlandıran Kral II. Ludwig'in şatolarına kadar her şey bu yöreye özgü yaşam biçimini oluşturuyor. Kral II. Ludwig, Bavyera efsanesini bugüne kadar canlı tutan bir isim. Bavyera'nın en ünlü yapısı ona ait, Neuschwanstein Şatosu. Burayı her yıl yaklaşık 1,5 milyon kişi ziyaret ediyor. Ve tabii ki Oktoberfest, her yıl yaklaşık 6 milyon kişi Bavyera'daki geleneksel kutlamaya katılıyor. Bavyera markası otomobiller de tüm dünyada tanınıyor. Ve dünyanın dört bir yanından taraftarlarıyla Almanya'nın şampiyonluk rekortmeni Bayern Münih futbol takımı da. Bavyera yaşam tarzı ile ilgili koparılan fırtına, buradakilerin pek gündeminde değil. Garmisch-Partenkirchen yakınlarındaki yaylalardayız. Bavyera'nın yerlileri, Pfefferalm adlı bir hanede kafa dinlemeye çekilir. Burada Bavyera'yı Bavyera yapan biranın tadına bakmak mümkün. Bavyeralı'yı kökünden ayırmak zordur. Burası onun evidir ve rahat ettiği yerdir. Humboldt'un Güney Amerika'ya gittiğinde de söylediği gibi, yanımda asla Bavyeralı bir dağ rehberi götürmem çünkü sıla hasreti çeker. Buradaki birçok konaklama tesisinde turistler ve yerliler bir araya geliyor. Ünlü Bavyera dansı gibi eski gelenekler burada canlı tutuluyor ve bir sonraki nesle aktarılıyor. Ayrıca dünyanın dört bir yanından konuklar ağırlanıyor. Burada insanlara biraz bizden olan şeyleri vermeye çalışıyoruz. İçtenlik, mutlu olmaları ve güzel bir tatil geçirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. O kadar güzel bir memleketimiz var ki daha iyisi yok. İster memleket duygusu, ister sıla özlemi, Bavyera efsanesi hem yerli halk hem de turistler tarafından yaşatılmaya devam ediyor.